Ziɣ mi sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur ččiɣ ur swiɣ, xas win yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi d-lafsa. Ini-d kan, ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imreqman n yiras, ɣef tayet akken izuzzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, agellid f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifiras, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqareɣ iṭij i tegres, anebdu am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A wi mi d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelliɣ. A wi mi d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telliɣ. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣliḍ. Gar tidet d tirga ur nefri, ɛusseɣ ansi ara d-flaliɣ. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ula i tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad tner tagelda n tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Xemmemeɣ-as, nniɣ-as, i lukan ad naɣ ɣef yisem n yelli-k, d acu tenniḍ? Ad yemmet uṭarus-nni. Ini-as ma tenniḍ annect-a, ayɣer i yebɣa ad yaɣ ɣef yisem-im, mačči ɣef yisem-is? Nniɣ-as i wakli deg ubrid, asmi tella tettdawi di Fransa, tesɛedda kra n yemma di la psychiatrie. Ah bon? Tqellqeɣ a xalti. Tqellqeɣ. Ur tqelliq ara yelli. Ḥala tifrat n udamden. Qqaren-k ad terriḍ idrimen s lɛaw! Ɣur axxam. Ɣur axxam d tkeṛṛust-is. Nekk la ttxemmimeɣ. S wacu n wudem ara nqabel les clients-nneɣ? Amek? Nemsefham yid-sen s ssuma. Mi ara d-uɣalen, ssuma nniḍen. Tanemmirt a Dda Muc, tanemmirt. Usiɣ-d ar ɣur-wen ad wen-id-iniɣ bye bye. Aql-i ad ruḥeɣ. Ad k-nini inig ameggaz. Ncallah ad d-tuɣaleḍ deg Taninna s tezmert-is. Mi ggummaɣ ad k-fehmeɣ a win. Ifru-tt d ṛṛay-ik, sɛu yiwen wawal. Akka neɣ akka. Bezzaf tḥersem-iyi a winna, teẓriḍ? Kečč akked imeddukal-iw sya, win umi zenzeɣ sya, Ɣilas, weltma, i tebɣam ad iyi-tselbem? D kečč i d-isersen lḥers ɣef yiman-ik. U terniḍ tegreḍ-d Ɣilas ar wennar, yerwi-yak akk aqerru-k. Ɣilas, Ɣilas d aɛawen i yebɣa iɛawen. Lukan ur yesɛi ara, meqqar tzemreḍ ad d-tiniḍ ṭṭmeɛ i t-id-yewwin. Lumeɛna d nekk i d-yerra aqcic. Win d-yusan kan akka, ay izuɣer si tmeẓẓuɣt. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ dagi? Nkellex-ik neɣ amek? I mazal ar tesḍayeḍ udan-iw akken ad d-yas yiwen ad yi-ikellex. Ad d-iniɣ iɛedda f luzayel, d aya. Mi suliɣ ṣubbeɣ, ggummaɣ ad k-fehmeɣ. Isefru-tt-id d acu tebɣiḍ a sidi. Yenna-d Ɣilas dakken tameddit, ad nruḥ ad nemlil akked win umi zenzeɣ. Ɛla ḥsab-is atan iṛḍeb-d. Atan iruḥ-d win akken f i k-d-hedreɣ. Aw, xas ḥader iman-ik. Ḥader iman-ik ɣef wayen akken i d-tenniḍ ɣef baba-s Tiziri. Umineɣ ara iceggeɛ-ik-id d amnay lxir. Ayɣer ur k-ččureɣ ara tiṭ, neɣ tugadeḍ? Azul a xali. Azul fell-awen. Amek tettiliḍ? Nezmer ad nruḥ ad nemmeslay anda nniḍen? Ih. Ar umbeɛd, ih, ɛum. Ar taswiɛt. Azul. Azul. Ansa akka d-tekkiḍ? Cwiṭ, cwiṭ n ccɣel i sɛiɣ berra, qḍiɣ-t-id, uɣaleɣ-d. Ḥeqqa, Tiziri, yella kra isalli fell-as? Tiziri, Tiziri tensa. D ṭṭlam i yuɣen amkan-is. Suref-iyi. Mačči d tamsirt ara k-in-muddeɣ, Tiziri tetturebba. Ahat d temẓi d lḥers i s-yeǧǧan txeddem ayen akka txeddem tura. Lḥers? Amek ara qebleɣ ad teddu d uceffar-nni ur neḍmin azekka-s, i yegguni lḥebs gar yiḍ d wass? Mačči d tamtilt-is? Ẓriɣ, tceggeɛ ar ɣur-s. Gall deg-s akken ara s-yexḍu. Mačči ɣef uceffar am winna am akka d-tenniḍ akka, ɣef akka ad tesberkeḍ tudert-ik d tudert n yelli-k. Xas ur ttaggad. Ay t-yettraǧun d way t-yettraǧun. Qrib ad kkseɣ tizufra-s di ddunit. Ma d Tiziri, ma yella kra tesliḍ fell-as ur d iyi-d-tenniḍ ara, d amcum-im. Aql-ik twalaḍ, mačči yid-i terwel. Ama lebɣa ad tedduḍ ad s-tiniḍ s yimmad-ik. Ẓer sani d-teqqareḍ ad tedduḍ neɣ ala? Ar yimi n lmedfeɛ. D acu yerran Duktur Sami d imi n lmedfeɛ? Naqal yezɛef fell-ak, iɣil yid-k i terwel, imi d-iban mačči d kečč, dayen. Amek dayen? Argaz yeggul ayen ɣer luka iwali yid-s. Yendem, ur yeḥtim ara ad s-d-teffeɣ akkagi. Teẓriḍ ala nettat kan i yesɛa. Aḥlil. Lukan twaliḍ amek i d-yecɛel allen-is ass-nni deg i yi-d-iqecceɛ, almi t-ugadeɣ. Lukan tella ɣur-s walbeɛḍ n tmeẓyanin, ahan yesmar-iyi-tent-id. Ass-n di littseɛ i yella. Ass-a imi teḥkem fell-as, nniɣ-ak ad d-tuɣal kan. I tura, d acu terǧiḍ seg-i ma akka d-tusiḍ ar ɣur-i? D ayen ur rǧiɣ ar ɣur-k, ur rǧiɣ ar Duktur Sami. Yiwet, i tɛiwneḍ ad kkseɣ akk ixeclawen-agi yellan gar-awen. Ur tisnayen, ad semlileɣ gar tasa d way turew. Ur zdiɣ gar sin wulawen yemḥamalen. Hḍer-iyi-d fell-i nekkini. I wakken ad d-iḍru wayagi, d acu ilaq ad xedmeɣ? Ilaq ad k-semlileɣ keččini akked Duktur Sami. Ad temyuzzamem u ad temḥalalem. D acu? S ccerṭ. Ilaq ad s-tiniḍ i Tiziri ad d-tuɣal s axxam. Qebleɣ. Yak, mačči d tixidas? Iwacu tixidas? I lukan i k-yettaɣen Duktur Sami, ad s-truḥ yelli-s i lebda. Nemsefham. Eǧǧ-iyi ad ẓreɣ Tiziri, ad waliɣ melmi ara nruḥ ɣur-s. Akka i d irgazen, wid ur nessin. yid-m. Ur yelli d acu yezdin nekk yid-m akken ad nehder akken. Uɣal s amkan-im! Berka ur ttɛeggiḍ ara. Tajaft la tdewwiṛ, ur bɣiɣ ara ad tsel. Imi ur tebɣiḍ ara ad tsel, acu txeddmeḍ dagi? Berka anamer, ayen bɣiɣ ad m-d-iniɣ ɣef nnfeɛ-im. Kemm ay yettnamaren neɣ d nekk? Uɣal s amkan-im! Berka ur d-ssufuɣ ara tuɛert-im fell-i. Ma d ddreɛ ur tezmireḍ ara. Neɣ ma ulac ad rẓent teccarin-im. Tuɣaleḍ s amkan-im. D nekk ay kem-yerran s amkan-im. D nekk. Ḥebseɣ. Ḥebseɣ, ḥebseɣ. Ini-as ad yi-tettaxer. Ḥebseɣ. Ini-as ad yi-tettaxer. D nettat i d-iruḥen ɣur-i. D acu i yeḍran? D acu i kent-yuɣen? Ata twaliḍ tiwuri tafru. A mačči di berra i tella. Nniɣ-am tixer-iyi, acu kem-id-yewwin ar ɣur-i? Ad kem-nɣeɣ. D acu i yeḍran akka? Ruḥ ma din. D nettat, ha? Ḥebsem! Arwaḥ ar dagini. Lḥus yettraǧu. Ayɣer i tmezdeḍ yid-sent? Dayen tumneḍ skiddiben-ak? Dayen tura bru i wawal. Iwacu akka tettmuquleḍ akka d wawal? Baba, ttḥussuɣ anda i lliɣ yella. Dayen tura, dayen. Nessaram siwa ayen iɛeddan. U yerna yenna-yi-d umeddakel-iw yendem. Yeḥtam ara s-teffeɣ akken. Yendem? Iban ur t-tessineḍ ara. Ad t-id-ẓreɣ d acu xeṣren. Ha-t-an a sidi yeṭṭef taɣennant-is. Nnig leɛyaḍ, d acu yezmer ad ixdem? Ad k-iniɣ tidet a Salim, tinwilit-agi keččini ur teɛǧib ara. Ur t-tessineḍ ara. Rǧu ad t-iẓer xali-k, imir ad nwali acu ad nexdem. Netta d xali-m ad hedren fell-am. Nekk ur yi-d-yettawi ara akk umeddaḥ di teqsiṭ. U yerna daɣen, ad teqqareḍ ur ttemẓaren ara ma s lazekka. Ha. A Salim, ugadeɣ fell-ak. Kečč ur tessineḍ ara baba. Baba d waɣzen, mačči d amdan. Wellah a ziɣen d ṣṣeḥ, deg s-teǧǧa tcaf ad yef. Almi tettwaliḍ mačči d amdan. Ur teskerneḍ. Asmi ara k-id-ḥkuɣ kullec fell-as, ihi d kečč ad twehmeḍ. Sel-iyi-d mliḥ. Ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Uqbel ad kecmeɣ, ad m-d-sawleɣ. Umi d-ffɣeɣ, ad m-d-sawleɣ, ad m-d-ḥkuɣ akk acu nehder. Wakka yelha. Wissen dɣa ma telha. Akka, akka, ad nruḥ. Atan tettraǧu-yi xalti. Ad as-tiniḍ d igerrujen igerrujen i d-iwiɣ yid-i. Icebbi-yi-d Ṛebbi yakk imakaren ttmuqulen-iyi-d. Ula d bab n uṭaksi-nni i yi-d-yiwin, almi t-ugadeɣ. Ini-d d igerrujen igerrujen i d-iwiḍ yid-m. A tagerrujt n ẓelmaḍ. Amar am winna, anef-as kan. Iḥeqqa, yella kra isallen fell-as? Niqal ssewjadeɣ-as, limer mačči d lecɣal i yemyezwaren, ha-t-an kkseɣ-t. Ad d-yaweḍ wass-is. I tedyant n tin akken i tḥewṣem, amek akken i s-qqaren? Akken i tt-id-nnan deg yeɣmisen i tella, neɣ kra yella kra yerna? Mačči d ayen ara m-d-iniɣ di tilifun. Yella wacu izaden. Xali yernan. A wi tt-iwalan amek akka i tga. D tilemẓit, tenɣa sin n yergazen. U yerna qrib i terna ula d wis tlata. Ad tt-twaliḍ i wakken ad s-tiniḍ tanemmirt, neɣ gedha ɣef wayen i txedmeḍ di... Ala, d awal kan. Ittusemma, bateɣ deg wayen i txeddem. D aya. Allô. Ih. Icbirdu anda-t? Amek? Sel-d. Tameddit-agi ḥwaǧeɣ ad nemlil akk dagi. Ɣur-wat a wen-ifaq. Ur ssusmen ara Icbirdu kan akka. Annect-nni aɣbel deg-i. Aya, akka. Ar tameddit. Aya ad nɛeddi. I wudem-ik ay Aɣilas. Tanemmirt. Nekkini ɛni ur k-cureɣ ara tiṭ? Ma akka d-ternuḍ awal am wagi deg ara tt-neḥbes. Ani tettuḍ tadyant i txedmeḍ? Xas susem. Anef-as ad yehder meẓẓi, ma d awal. Ma ur ssineɣ ara azal n wawal, yerna at wawal. Frut kan gar-awen ihi. Nekk aql-i ɛeddaɣ. Anda ara truḥeḍ akkagi? Uɣal-d a Ɛumer! Anef-as yeḥḍem, yettafeg am ifeṭṭiwej. Nani leɛnaya-k, ǧǧ-aɣ seg-s. Udem n wetma-s kan, d aya. Ma gam ara am netta, ad t-ig Rebbi ad t-yawi yiɣẓer. Awal tenniḍ-t-id. I wudem n wetma-s. Ula d tayawt-iw aṭas i texdem ar ɣur-wen. Yerna aṭas n lxir i tehder fell-ak. Tayawt-ik? Anta tagi? Tiziri, yelli-s n Docteur Sami. Tiziri, anda i d-teggra tura? Acḥal agi txemmer ɣur-neɣ, asmi teffeɣ ur d-nerra walu. Anef-as kan. Tger iman-is di tnifift, ur tufi amek ad tsellek iman-is. I lukan ad d-tuɣaleḍ ar wanda d-nusa, mačči axir? Awal atan ar ɣur-k. Tifrat, attan tcudd ar yiles-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi. Amdan ilaq ad sent-isel i leḥsab. Ḥala irgazen isellen. Ad k-iɛuzz Rebbi, ula kečč ur txuṣṣeḍ ara. Ihi, meẓret, muqlet melmi ad nemlil. Ay d-terrem idrimen-iw, nekk ad wen-d-rreɣ axxam. Ih, yelha. D acu, azekka ad inigeɣ nekkini. Tura ma ulac uɣilif, ad ak-id-siwleɣ ass n lǧemɛa. Acu ara tiniḍ? Lǧemɛa? Ih. Mačči d aɣbel. Inig ameggaz. Tanemmirt. Twalaḍ tura? Lukan dagi i yella Samir, tili netta i ɣ-issiwḍen. Tikkelt-agi iḍul inig-is, u mazal melmi ara d-ikcem. Amdan ad iruḥ ɣef zik lḥal axir, ur teẓriḍ acu ad nemlal deg ubrid, ad ɣ-isɛeṭṭel. Umeɛna atan iɛeṭṭel Ɣilas. Ata yewweḍ-d ihi. Azul. Ɛeslama-k. Waqila ɛeṭṭleɣ. Tɛeṭṭleḍ, ilaq ad nɣawel cwiṭ, muc ur nettelḥaq ara di lweqt. Ha kan, ẓriɣ belli nɛeṭṭel. Yani hada nruḥ, atan ara ɣ-ittraǧu wakli ukessar. Iya. Dayen, nemsefham. Ad yuɣal kan, ad d-yaf kulci ihegga. Ad nruḥ ad nestenyi kan. Ula d idrimen wejden. Xuṣṣen-iyi cwiṭ, sel azekka i d-kecmen. Tanemmirt a Mass Merwan. Di tallit-a, qlil n yergazen yesɛan awal am kečč. Imexḍa n yergazen d kečč, a Mass Yidir. Ur giɣ ara deg-k laman, ḥami k-meyyzeɣ u walaɣ d acu teswiḍ. U aẓar yettabaɛ tara-s. Ur ttendemmayeḍ ara. Imal n tkebbanit tesfillit i lhu. Yerna llan sin isenfaren s wazal-nsen. D nekkni kan i yettarjun bac ad nebdu. Ẓriɣ. Tanezduɣt di targit yal azzayri. Akken qqaren, imi lebni iteddu, kulci iteddu. Surfet-iyi, tura ara d-uɣaleɣ. Mi ara d-tuɣaleḍ, glu-yaɣ-d s lqahwa. Yerbeḥ a Mass Merwan. Iyya nekcem, la ɣ-yettṛaǧu Docteur Sami. Ruḥ kan ad txedɛeḍ laman i serseɣ deg-k. I tagla-s-nni ččiɣ akkenni, ugadeɣ ad tekref tgecrar. Ur umineɣ d tagla n lmelḥ yettqaraɛen tixidas. Musiḍ-nni di laman-agi. Umi d-truḥeḍ ihi? Wellah ma ẓriɣ. Ayyan tura nekcem. Ma yella wacu yellan, ddnub i yiri-k. Ayyan. Ayyan. Qqim kan! Ḥader ad tembiwleḍ. Zinu. Acu-t wagi a xali? Win yetturaren s tmes, ad teṣṣer. Ay asekcem-it. Leɛya n wawal. Akka i tgiḍ, ha? Ay axeddam! Aql-i ad d-rrin ababuḍ-is. Taqebbawel fiḥel. Ay asekcem-it ar axxam. Sekcem-it ar daxel. Kcem! Ceddit! Ceddit, ceddit! Ceddit! Tebɣu ara! Ɣur-k ad tewwet yersi-nni! Ḥerẓet mliḥ! Ayɣer akka, ayɣer? Ha? Ayɣer? Ini-as i Docteur Sami. Mačči nekkni. Nekkni, ur aɣ-texdimeḍ, ur d ak-nexdim. Ha? Zinu, nadi lǧiban-is. Kkes-as-d akk ayen yellan. Akka a xali, ha? Akka a xali, ha? Susem! Tfu! Nadi lǧib-ak. Ur kent-tewwi ara. Iṣurdi. Daya. Anef-as. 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 Iyya. Ffeɣ. Arwa lmeḥna dinna. Azul a lbaraka. Azul a yelli. Bɣiɣ ad ẓreɣ Docteur Azwa ma yella wamek. Ur yeǧǧi Rebbi ad skiddbeɣ s ccfawat-iw, d kemm i d-yusan umayna neɣ xaṭi? D nekk. D acu ur t-ẓriɣ ara. D ṣṣeḥ a yelli, d ṣṣeḥ, kecmet, kecmet. Ansuf yis-s. Tanemmirt. Sidi Sara, mačči d ḥaǧa am d-nniɣ i tilifun. Yak ad kem-ẓreɣ tura. D'accord, anida? Ɣef acḥal saɛa? D'accord, tout de suite ad n-ṣubbeɣ. Aql-iyi-n, bye bye. Amek i tebɣiḍ ad yili win umi yeɛreq uyaḍ d wass? Amek i tebɣiḍ ad yili win ur neẓri anda yella ṭṭaq? Anda tella tewwurt? Anda-t lḥiḍ? Kečč d amejjay, teɣriḍ, teẓriḍ u tegziḍ, mačči d win mi ara mleɣ. Ddunit teččur d timuffirin, ur teẓriḍ ansi ara k-id-ssiɣ. Acu ara d-ssiɣ? Tafat? Kini tafat-iw tensa. Tudert teḥwaǧ asirem. Ma tenɣiḍ asirem, tenɣiḍ tudert. Asirem? Asirem i win yurǧan taninna, mačči i win tettraǧu tryel. Ur umineɣ ara kečč seg wid yeqqaren dayen i tudert. Ssneɣ-k. Xas tafat n wallen-ik tensa, deg wul-ik yeččuren d tayri d leḥmala tessaɣ, ur yezmir yiwen ad tt-issens. Ah ya Farida. Ala nekk i yeẓran d acu i d-yuɣen. Wekkleɣ-am izir-nni teṭṭḍeḍ ar yemma-m. Ur d-i-d-terriḍ mebla akukru. D acu n tafat i d-yeggran ad tt-waliɣ? Acu n tayri i d-yeggran deg wul n win iwumi mmuten iḥulfan? Suref-iyi a Farida, ttxil-m. Mačči d lebɣi-w. Ala imeṭṭawen i d-yeggran i wallen-agi, mi-d ɣef tafat. Ur ttru ara ttxil-k. Ur ttru ara. Ma tecfiḍ mačči aṭas aya, tessutreḍ-d seg-i. Tenniḍ ma tqebleḍ ad tiliḍ d zzwaǧ-iw. Nniɣ-ak eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ. Ur ssendaf ara lǧerḥ a Farida. Ur sserdu ara taɣuzi, ttxil-m. Iḍelli d iḍelli. Ass-a d ass-a. Iḍelli ttwalint-iyi wallen-ik, d tafat n wul-ik. Ass-a wali-yi s wul-ik, nekk ad k-qqleɣ d tafat n wallen-ik. Acu? Acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Qebleɣ ad iliɣ d zzwaǧ-ik. Ad k-iliɣ d tafat-ik, d taɛekkazt-ik. Ad ak-iliɣ d tili-k. Anda teddiḍ ad yi-tafeḍ s idis-ik. Ah, tennam-as tettu-ya. Acu akka yeḍran diɣ? Ala, ulac. Umɛen d amayi. Tessawel-iyi-d tamacahut n tfunast igujilen. Win ad d-ismektin agujil ɣef imeṭṭawen, mačči d taḍsa ara yaḍs. Aha kan, aha. Ɛni n wass-agi? Ayɣer mi tura tɛeṭṭleḍ? Acu kem-yuɣen? Ur ẓriɣ ansi d-ɛeddaɣ. D Salim. Ṣṣbeḥ-agi iruḥ ad iẓer baba, imi yewweḍ yessawel-iyi-d, seg yimir ulac. Baba-m ulac-it, iruḥ ṣṣbeḥ-agi zik akked yiwet n terbaɛt ɣer Wehran. Sɛan asagu dinna. Amek? Ayɣer ur s-d-yenni ara? J'espère que mačči d lpyaj i s-xemmen. Ayu, Ṣara, tqellqeɣ. Ayen akka i mi-d-tessawleḍ, acu zemreɣ ad m-t-xedmeɣ? Muqel mliḥ. Seqsi akk imdanen, yeɛni ma Ṣara ttekleɣ fell-am. Nekk ad ruḥeɣ. Yella win ara sseqsiɣ. Lemmer yeẓra neɣ iwala, ad yi-d-yini. D'accord, tanemmirt a Ṣara. Yya ad nruḥ. Ma yella kra yellan, ad m-d-siwleɣ. A yelli. Nɛam a yya. Bɣiɣ ad meslayeɣ yid-m ɣef yiwet n tɣawsa akken. Yerbeḥ. Twalaḍ meslayeɣ-am-d umayna ɣef ɛemmi-m Kusayla. Xemmeɣ, ufiɣ d akken ayen d-isuter deg-i d awezɣi. Assen i m-d-nniɣ akken i m-yehwa. Aṭas n lḥif i sɛeddaɣ akked baba-m. Mačči d ayen i zemreɣ ad ttuɣ kan akka. U netta akked ɛemmi-m Kusayla d akniwen. Ttemcabin am ur tezmireḍ ad tferqeḍ gar-asen. D annect-nni yeǧǧan mi t-muqleɣ tettefriwis ṣṣura-w. Ḥeṣlen d baba-m i walaɣ. Ayya, ur sell i yiwen. Muqel kan d acu ara yeffɣen fell-am. D tudert-im ayen. I Duktur Azwaw, d acu tenniḍ deg-s? Duktur Azwaw? Yettban d argaz lɛali. Ula d netta yessuter-d seg-i zzwaǧ. D acu tenniḍ? Lehna-m d lehna-w a yemma. Ayen ay kem-isferḥen ay yessefraḥ, ayen ay kem-isqerḥen ay yesseqraḥ. Ḥemmleɣ-kem a yyi, ḥemmleɣ-kem. Nekk ḥemmleɣ-kem a tarwiḥt. Ula nekk ḥemmleɣ-kem a tasa, ḥemmleɣ-kem. Azul a Zinu. Azul. D acu i kem-id-yewwin lawan-agi? Ukud i d-truḥeḍ? Neɣ weḥd-m i d-tusiḍ? D acifuṛ n la clinique i yi-d-yewwin, hal yettraǧu-yi. Ayɣer ar xali kan i d-tettasem? Uɣaleɣ d axeclaw deg ur sɛiɣ ara azal. Di leɛmer d-nudamt neɣ d-testeqsamt fell-i. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Ala a Zinu, yak teẓriḍ xur-i, am keččini am xali. Lqedr-nwen ɣlay u ɛlay. Rǧu ad d-aẓeɣ ar ɣur-k. Tanemmirt-im. D aqeṣṣer kan i ttqeṣṣireɣ yid-m. Ah, a Zinu, ini-yi-d. Tidet, nnan-iyi-d akken Salim walan-t ṣṣbeḥ-agi. D tidet? Ayɣer? Tessneḍ Salim? Ayen i yexdem, lemmer ad ṭṭfen ifassen-iw, ad t-gezmeɣ taqṭiṭ, taqṭiṭ. Kemmini ticuḥen akkagi, almi meqqer iɣis yellan gar-awen. Ɣezzif tmacahut, yiwwas ad k-d-ḥkuɣ. Ameɛna ur yi-d-terriḍ ara. D netta? D tidet, ata dagi di texxamt. Yettwarez am uxerfi. Yerna, ma tebɣiḍ ad tferḥeḍ,